Sanibonani molweni ndinamkela kweSACTV ngesiXhosa. Yo guys, hayi kuyabheda. Uzoleka ke guys ke uye wabacela ke bahlala phantsi. Kuthe sekuhleliwe ke uHlathi wacela uLikamva uba makahambe. Uzoleka wathi hayi makahlale uLikamva ngoba ekugqibeleni yonke le nto noba singayithethe ngekho ekugqibeleni uzoyazi. So naye kungcono ayive ngoku abantu bonke bakhoyo. So ke wabe seqala ke sithi ke guys bavumile imeko yakhe iba worse esibhedlele and siyayazi uba kutheni. Uye wangqina ke noLazarus esithi it's not just medical, it's spiritual. Hlathi ke uye waxolisa ke sithi guys hayi andifuni uvakala ngathi ndingumntu onentliziyo embi kodwa thina singena phi kuyo yonke le nto. Uzoleka ke uthe ukuze asinde ke ukuba avumile kufuneka utata wakhe amazise kwizinyanya zakhe. So bonke abantu bebenalaa nto ke ebusweni uba njani kaloku uhamba noyise womntana mos. Hlathi nguwe utata kabavumile. Hayi ke wonke umntu uye wabonakala uba wothukile abanye bejongana ke. So uHlathi ubuze uba ubavumile ngumntana mna avume kuzoleka esithi ewe biologically. Othuke kuthulane ebuza uba ikhona na enye indlela. Uphendule kuLazarus wathi ewe ikhona. uHlathi ke guys akasakwazi nokuhlala phansi ume ngeenyawo njengangoku akazi noba makathini. Uthume kuyabuza naye uba ushona. Uzoleka uthe uyazi uba bonke bothukile kodwa ke le ucela nje uba bayenze for ukusindisa umntana wakhe. uHlathi uthe ndizomsindisa njani mna? Watsho ke Uzoleka uba ngokumazisa koomabandla. uHlathi uthule ke guys umthe ntshu emehlweni Uzoleka inoba ke unemibuzo emininzi nje. Yena kusisi uyacenga uba ke uthi ndiyakucela Hlathi ndiyacela andizukwazi ukulahlekelwa ngumntwana. uLazarus ke amthi mjephu ke Uzoleka kuba kaloku uphinda ukhupha laa nto ithi umntana ngowam. So umkhuphela ngaphandle. uHlathi ujonge umntakwabo ke oye wanqwala ke uThulane. Unqwalise nje intloko ngelithi ke Ncede. Hayi ke wavutha ke guys uHlathi ngumsindo ke wabesondela phaa ngakuZoleka esithi ndakubuza ngalo mntana wena wathi ngowakho naye wathi ekhomba uLazarus ethi nawe wavuma. Uthume kuthe kuLikamva makaphume ke emkhoma nje emnyango waphuma kuLikamva. uHlathi uthi naninijonge emehlweni nobabini nindixokisela. Uthume kuthe wabuza kuba hayi bo yinto ewanini ngoku leyo wawukoka wathini unganixeleli. uHlathi uthi kuyafana baxoka mos bobabini ngamaxoki aba. Hayi ke noLazarus ke wavuka ubudoda bakhe ke wakhwaza esithi hayi bo enough eshawuta back esithi asinaxesha lobe sixambulisana apha. Ubomi bukabavumile busemngciphekweni apha. Okwethu njengoku kukumkhusela kuphela. uHlathi ke ubumbona into yoba indlela acaphuka ngayo ujonge uLazarus engathi angakamthinqindi nje kancinci kodwa ke wehla esithi asoze ndivumele ubomi bomntana bube semngciphekweni ngenxa yabantu abadala. Kubi ke kuthumza guys uyiloo nto ezibambe apha isifuba ingathi uzawuvukwa yilaa nto yesaa sifo sentliziyo wayekhe wanaso inoba ikho nto eyenzeka kuye. uHlathi ke uthe uzoyenza yonke into kodwa ufuna uqala awubona umntanakhe kuqala. Akho nto anoyenza engekadibani yena nowakhe umntana. So iliwa ke guys libheke ke umoya ke ngakuthumeka because ujonge indoda yakhe le atshate nayo engathethi nothetha naye okanye ithi make siyothetha ecaleni ukwenzela badicide into yoba athi inkosikazi kunyanzelekile ndimncede lo mntana kanje nakanje akamconsult. Instead iyadicide qha eyoba ubani nobani uziva kanjani akanamsebenzi naloo nto as long as ezazi uba unalo nyana kudala emfuna kuZoleka. So ke bemkile ke uHlathi ke noZoleka kwashiyeka ke aba bebengabanye ke bebekhona endlini. Uthume kuyafa si-stress ke guys usikhuphela ke kuLikamva umeleke into yoba makathathe amaphanga ebhotile ayowalahla emgqomeni akasozicaka sabo yena. Hayi ke uLikamva sithi hayi bo mama enhleni uzozikhupha nje izinto. So uyabonakala une-stress. Kuthe kuseyileyo kwavele wangena untsiki yanganqonqozanga ke guys egqabadula sele eyinto ethethela phezulu esithi hey bethuna ndithi umlomo uyintshuntshu kukhuza. Yemfo kabawo khawutsho ubuxoka kule nto ubuyithethe efowunini. Athi omnye hayi khange ndixoke bendithetha nje into enjalo injengoba ndikuxelela. Athi omnye yo yebethunana ubuxoko bungaka niyambona kodwa lo nonkroyilo etsho ke uZoleka uthi isibindi esingaka naso ude axoke ngembewu yakwamthetho imbewu yakwamabandla ebecima uzawumfihla kude kube nini lo mntana uZoleka. Mtheni into yoba uZoleka akaboni uba izinyanya zakwamabandla ziyondawo yokubhanxela.
xa kanye sesisithi siwukhethile umdlungu onguzelwe ke emboneni nanko yena, hayi yilwani mabandla, yilwani bomabandla. Akho mntu umphendulayo ke guys, uthulana umane esithi hayi ke wangena kuthumeka esithi oh sithushana ntombi, hayi noba uyafa noba usisifu ngumsindo. Uthandeka yawakhalaza wangenela ke sithi sisawufunda kwenzela ithi yathi intombi inkulu, hayi bo ithi yantoni kweli langa wena, yebethu nalento lihlazo linyalo, hayi noba uyagowa and hayi noba ugowa uyafokofa. Uthetha nothumeka, uthumeka kangaphendule ke guys, uvele waphakama ke wamshiya apho ke. Ushiyeke uNtsiki esithi hayi bo, babe bekhuza ngoba bayithuke besithi hayi utheni kanti. Uthi ke uNtsiki mna ndivelana naye nje bethunana kanti nditheni. Uthulana uthi hayi ndiyanqanda iba novelwano, umthetho wakho iba ngumuntu osensitive. uNtsiki uthe hayi ke ndithule soze ndive ndithethe. So ke babonakele koHlathi besesibhedlele, uHlathi ke busy bulisa ke ubavumile, umbiza ngonyana ke ekhala ngojambasi nguwelu. UZoleka umane ejonga kuLazarus ngamehlo akhe anosizi. Wabuya ke uZoleka guys wabamba uHlathi engalweni esithi I can't lose him Hlathi. Hlathi ke naye uthi soze ndivumele loo nto. LoLazarus uthe xa ejika ebajonga wafumanisa isandla sikaHlathi silapha esinqeni kuZoleka ke ngoku. Hayi uvele wajonga waboma ngekayiyole wemka. UZoleka uthe esancumelele nokubuka ke umntana noHlathi, uthe xa ejika ejonga wabona ngathi ke hayi ayisekho ke indoda imkile, akazi uba umke xa bekutheni. So ke guys uthumeka ke uyakhala userumini, uzibuza imibuzo into yoba yena kanti uyokona kwamhla kunjani na. uNtsiki ukhona ke apho uthe hayi bo uthetha ukuthini because kaloku uHlathi ukhethe wena utshate wena kanti yintoni enye into oyifunayo. Abe sesithi ke lo mntana uthumeka kaloku icacile uba sendiyinto nje yokuncamela mna mhlawumbi njalo. Athi omnye hayi akho njalo wethu uthandeka athi uHlathi lubambo lwakho. Uyajibhiza ke guys uthumeka yalela athi ke yho iwesi into abesisathi nathi sizokwandisa usapho. Yho uNtsiki guys ungathi unentsini bephethe neti ngathi uyatsarha yonke lento uthi yho kodwa bantwana abanintsi kangaka kwakungcono uba umithanga khawuthi ufana ujonga ngoba kuthiwa umithi kuzomnye umntana ngapha kukho omnye kolo thotho lwabantwana lungaka hayi makumiwe ngoku. Bathe besathetha ke kwafika ulikamva ezobacela into yoba bayacelwa ke bonke elounge. So Thandeka bembuza ke into obuzo yena uthe omnye no ayikho into endizoyenza, yonke into eyenziwayo namhlanje ndivumelana nayo, sizoyenza as a family. uNtsiki ke usageza uthi njalo wethu, xa ungumfazi yonke into ibhozo libamba kanye ngale ndawo ishaphu. So waphakama uNtsiki wahamba ke. Ushiyeke uthumeka esakhala kodwa kuyile ke kuloo meeting apho ke uHlathi afike wabaxelela khona into yoba uyacela uba wonke umntu ehlise umsindo. Uyayazi uba kothukiwe abanye bacaphuka but into ebalulekileyo kukuba funeka kwenziwe umntana into. Uyayazi uba bonke bancatshiwe masungu abantu abathile. So ubekhe wamention into ethi ke umntana xa ethethayo engathethi ngegama lakhe. Wamkhumbuza uLazarus into yoba kubavumile. uHlathi wajika wathi andiyazi ke leyo kodwa ke lilonke ke guys kuthiwe kuzokwenziwa imicimbi, ayingomcimbi in fact into nje yokumazisa ke umntana. But uHlathi uyimentionile ke into ethi kuzoba khona abantu abayifamily yakwaHlathi nonina womntana nabo bonke abantu abaclose kodwa bane-right yokuba phayana. Sazi ke noba uzomvumela uLazarus uba makangene kule nto yokwaziswa komntana. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.